Halo guys, kali ini saya bakalan berbagi pengalaman dengan kalian, dimana saat ini saya akan menunjukkan saya mengupgrade laptop yang biasa saya pakai untuk mengedit video di channel ini, yaitu dari RAM 4GB jadi 12GB yaitu maksimal. Laptop saya ini bermerek Asus A456UF ya, jadi ini cukup lama sekali. Nah, jadi pertama kita akan mencoba dengan 4GB RAM, yaitu dengan proses booting. Oh iya kawan-kawan, untuk video kali ini saya tidak akan melakukan cut ya, paling hanya ada di beberapa tempat saya cut, namun keseluruhan video tidak akan saya cut. Nah, jadi ini berguna sekali untuk kalian yang ingin mengupgrade RAM laptopnya. Dan kebetulan laptop saya ini masih harddisk dan belum saya upgrade ke SSD. Nah, untuk yang pertama ini adalah proses booting dari 4GB, dari RAM 4GB maksud saya. Nah, selanjutnya ini adalah proses loading game ya. Di sini saya akan mencoba game GTA 5. Nanti kalian bisa bandingkan sendiri bagaimana perbedaannya saat loading dengan menggunakan RAM 4GB ini dengan yang 12GB nantinya ya. Oke, gamenya sudah terbuka. Sekarang kita coba untuk memainkannya ya. Bisa kalian lihat ada sedikit patah-patah nih namanya ya. Kita coba loncat lagi dan menuju mobil. Ini dia. Nah, kalian bisa lihat guys, sedikit patah-patah tadi kan. Kita coba jalankan. Sekedar informasi saja guys, kalau RAM itu salah satu fungsinya adalah untuk meringankan kinerja ya, karena dia berfungsi sebagai tempat penyimpanan sementara dalam pengelolaan file ataupun program. Nanti kita bisa bandingkan saat menggunakan yang 12GB. Oke, sekarang kita coba untuk menjalankan program Photoshop. Nah, ini penting banget nih bagi kalian yang suka ngedit. Kalian bisa bandingkan nanti bagaimana performa RAM 4GB dengan RAM 12GB, apakah berpengaruh sekali atau tidak.
Oke, bisa kita lihat di performance-nya ya. Performanya, memorinya itu terpakai sekitar 49% di RAM-nya ya. Jadi terpakai sekitar 1,9 giga, 89%. Nah, oke guys, ini sudah kita upgrade ke 12 GB ya. Sekarang kita melakukan tes proses booting. Kalian nanti bandingkan sendiri saja. Sekarang kita coba proses game GTA 5. Apakah akan terasa sekali perbedaannya? Oke, gamenya sudah terbuka. Kita rubah dulu rasio layarnya dari Windows jadi full screen. Mana pengaturannya? Full screen. Oke, kita rubah dulu jadi full screen. Mungkin tadi karena diganti ya, karena dimatikan laptopnya. Oke. Nah, bisa kalian lihat nih, mulus, jauh berbeda dari yang tadi ya. Nah tuh. Kok nggak ada mobil di sini ya? Tadi ada. Cari tempat lain ya. Kelihatan beda sekali ya. Dia lebih stabil, tidak seperti tadi patah-patah, tapi belum tahu nih. Kita coba dulu nyari mobil. Nanti kita lihat apakah ada perbedaan yang sangat jauh. Ini dia. Open the door. Nah, kalian perhatikan.
Kalian perhatikan, kalau menurut saya jauh ya dari yang tadi ya. Kalau tadi saja baru main saja langsung ngelek-ngelek. Nah, di bagian performance bisa kita lihat ya, RAM-nya sudah jadi 12 GB DDR3 dan memori yang terpakai cuma sekitar berapa ini, 23%. Nah, jadi itu tadi reviewnya. Nah, bagi kalian yang ingin mengganti RAM silahkan. Bye bye.